Hello, hi, and welcome to Sandpaper. So, needless to say, prelims or result ulal, we know what যোনসকলে প্ৰিলিমছৰ ৰিজাল্ট আশা কৰা ধৰণে পাইছে, whoever has cleared, they have already started preparing full throttle. পুৰা preparation start কৰি দিছে. Some people started just after the exam, some are starting right now. বুজি পাইছো মই অলপমান কনফিউজন থাকে, লাইক আই সেড ইন দ্য লাষ্ট ভিডিঅ' বহুত এনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী আছে যোনে ভাবিছিলে কি হ'ব বাট নহ'ল, আৰু বহুত এনেকুৱাও ল'ৰা ছোৱালী আছে যোনে ভাবিছিলে নহ'ব বুলি বাট হ'ল. যিও নহওক কিয়, past is past. এতিয়া we will only have to see forward. और forward में क्या है? Forward में we have this to fight. We have to fight APSC mains. এতিয়া আমি APSC মেইনছক এনেকুৱাকে দেখাইছো, একচুৱেলি আমি নহয় এআই দেখাইছে APSC মেইনছক এনেকুৱাকে. সো APSC মেইনছক আমি ভাবি লৈছো যে it is a enemy. Okay, that it is an enemy and we need to fight the enemy. Etu hol apnalok aspirant hokol, etu hol apnalokor pen, this is your pen which is also your big time ostro, aru eya hol APSC mains. Okay, হেকানে আমি এনেকে লগাই থৈছো. And jeneke joabaro video to strategy video nasile, this is exactly what was not the previous video. This is a strategy video. আমি আজি strategize করিম যে যেতিয়া it is you versus APSC mains, this is you, this is APSC mains, how we are going to win, how to win. So those of you who have come to the channel for the first time, hello, I am Ashmita Abba. I have been here, I have been you versus APSC mains, and like Super Mario 1, I also cracked my APSC CC. I was direct recruitment 2019 batch. I was Assam Land and Revenue Service rank 9. I did my service. I was in service for 5 years. Resigned last year to start my own venture, Sandpaper Academy for Civil Services. Juntur channel atani apni video to aji sai asa. So this was me 5 years ago. This was me. Suliolam lagai disu. Yes, this was me. And I know this feeling. I know this feeling je APSC mains ahi ase. I know this feeling je this is it. এবাৰ পাৰ হবই লাগিব, এবাৰ উলাই যাবই লাগিব, এবাৰ APSC মেইনছ টুক আমি ডিফিট কৰিবই লাগিব. So I'm here to make a strategy with you. I'm here to discuss কি আমি কেনেকে এই যোনটো আমাৰ তলৱাৰ আছে, যোনটো আমাৰ পেন ৰূপী তলৱাৰ আছে, সেইটো আমি বেষ্ট পসিবল ৱেত কেনেকে ইউটিলাইজ কৰিম, সো যেতিয়া ইউ ভাৰ্সেস APSC মেইনছ হয়, the victor is you. Okay, chalo, let's begin. So this is why, according to Sandpaper, people are stuck in the prelims mains loop. Okay, this is the prelims mains loop. A loop to bhangilehe manu goi pabo interview le. And we have been very effective in breaking this loop. Etu moi koa nai, amar testimonial jodi apni hune, you'll find a lot of students telling that this was their third mains, third interview, this was their second mains, second interview, this is their third interview, but still it's not happening. So somehow our methods are being proving effective to breaking this loop. আৰু আমি ইতিয়া পেপাৰ চাই ল'ৰা ছোৱালী গাইড কৰি এনেকুৱা এটা ষ্টেট পাই গৈছো যে আনসাৰ দেখিলে মই ক'ব পাৰি হৈ গৈছো বাই প্ৰেক্টিস যে ইউ আৰ ষ্টাক ইন which level. Okay, you are stuck in which level. And after 5 years of mentoring people, কিছুমান আমি টপিক বিচাৰি পাইছো why people are actually stuck in the prelims mains loop. আৰু today we are going to discuss it. Prelims mains loop jetia ami bhangibo parim, tetia we are going to go to the next part, which is the interview part. So ami aji prelims mains loop to bhanga karne, what are the top 10 reasons that people are stuck in the prelims mains loop that we are going to see today. So let's begin. Number 1 point, which is the basic hit, is weak answer writing. Etu tora kobo na lage, I think you know about it. But the whole context is, what is weak answer writing? What is weak answer writing? क्या है weak answer writing माने की है? Weak answer writing is simply an answer which doesn't answer your question. Okay, which doesn't answer your question. So আমাক গ্রামার লাগিব পারে ন, এটা क्या টাইপ का পয়েন্ট হয়? Obviously question और answer তো আমি লিখিমে ন, যদি আমাক এটা question লিখিছে হেটোৰ answer তো আমি লিখিমে ন, আৰু answer তো হেকাৰণে লিখিছো because it is answering the question. So here number 1 point is very well applicable. আপোনাৰ লাগিছে কি your answer is right, you are feeling যে যোনটো question হুদা গৈছে হেতুৰ উত্তৰ আপুনি দিছে, but
A weak answer is that answer which is not answering the question which is being asked. এইটো এক্সাম্পল মই বহুত বাৰ দিছো যদি কোনোবাই আপোনাক সুধিছে যে হাউ টু ৰিচ sandpaper তো আপুনি যোনে জানে তেওঁ কি ক'ব এটা কাম কৰক গুগল খুলি লওক গুগল খোলাৰ পিছত তাত যোনটো লোকেশ্যন দিয়ে ক্লিক কৰক আপোনাৰ নিজৰ ভেহিকল হলে লোকেশ্যন ফলো কৰি পেলাই গুচি যাব পাৰে নহলে আপুনি ক'ব পাৰে কি টেকেন উবাৰ আপুনি তাত sandpaper লোকেশ্যনটো দি দিয়ক আপুনি গৈ পাই যাব either way you will say নহলে আপুনি নিজে উবাৰ বুক কৰিব আপুনি তাত নিজৰ লোকেশ্যনটো দিব and you will reach sandpaper এতিয়া যদি হাউ টু ৰিড sandpaper কোৱেশ্চনটোত আপুনি তাত কয় ওকে জু ৰোডত বহুত পানী হয় জু ৰোডত ঢেৰ পানী হয় sandpaperটো জু ৰোডতে আছে বাট জু ৰোডত ঢেৰ পানী হয় তাৰ আগত বোলে কৈ দিলে sandpaperটো APSC কোচিং চেণ্টাৰ হয় কিন্তু APSCৰ এবাৰ প্ৰিলিমছৰ ৰিজাল্টটো ওলালে নহয় মেইনছৰটো এতিয়া এক্সাম হ'ব ওলাই আছে so you have touched one angle sandpaper zoo road hoy you have touched but tar logot apuni likhi dise zoo road pani ase kisne pucha hai who has asked you that question ki asile how to read sandpaper question asle etu no how to read sandpaper so bo batao na how to read sandpaper so jodi apuni yate kole how to read sandpaper apni what is sandpaper kole coaching center hoy but ebur ki kole APSC ke bare mein kisne pucha tha so that answer is a good answer which actually answers the question question or the sweet spot thake muk pray lora soli koi thaka kune especially june 1-to-1 mentorship lopo ahe amar test series we have this thing students can come and they can schedule a one-on-one like sit and they discuss their answers so my pray ko the answer is not hitting the sweet spot what is sweet spot ji hudise hetur uttor nohoy আৰু যেতিয়ালৈকে জি হুদিছে হেতুৰ উত্তৰ আপুনি লিখা নাই তাৰ মানে ইউ আৰ হ্যাভিং আ উইক আনসাৰ ৰাইটিং সো কানেক্ট কৰক কোৱেশ্চন আৰু আনসাৰ টু কানেক্ট কৰক যদি কোৱেশ্চন আৰু আনসাৰ টু কাৰেক্ট কৰা নাই তাৰ মানে ইউ আৰ হ্যাভিং আ উইক আনসাৰ ৰাইটিং ডোন্ট ৰাইট what you know नहीं पूछा है don't write what you know write what is being asked and both of them are very very different okay so number point covered number 2 point poor time management so just before this video I was taking the live answer writing session and I know this is an almost guaranteed syndrome je june first time live answer writing kore teulukor 99% of time answer complete nohoy aru ekane jetia moi live answer writing or notun lora soli pao I always ask je whether you could complete or not aru most of them they say no not a big deal because time management is a skill and it needs to be developed kuneu ekdom agor porai bole perfect time management very rare cases kintu time management is a skill and that needs to be developed যেটি আমি পুয়ার টাইম মেনেজমেন্টত থাকো তার মানে আমি এনেকুৱা ভাবি আছো কি আমার এটো আমি সাকে সবে জানোই কি 15 মিনিটৰ কোৱেশ্চন এটা we need to 15 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন এটা we need to write in 12 minutes আৰু 10 মাৰ্কছৰ যোনটো কোৱেশ্চন হয় we need to write in 7 minutes this is our regular thing আমি জানো যদি আমি এই 15 মাৰ্কৰ কোৱেশ্চনটোত 13 মিনিট লগাই আছো প্ৰতিটো 15 মাৰ্কৰ কোৱেশ্চনত যদি আমি 13 মিনিট লগাই আছো 20টা কোৱেশ্চন আছে 10টা কোৱেশ্চন আছে 15 মাৰ্কৰ আৰু আমি প্ৰতিটোতে যদি 1 মিনিট বেছিকে লৈ আছো তাৰ মানে we are wasting 10 minutes তাৰ পিছত তাৰ লগত আপোনাৰ যোনটো 10 মাৰ্কাৰ্স আছে তাতেও বলে আমি 1 মিনিট বেছিকে লৈ আছো ঠিক আছে we are wasting another 10 minutes আপুনি 20 minutes waste কৰি দিলে যদি আপুনি 1 মিনিট বেছিকে লৈ আছে so you need to understand যে per question time management আছে আৰু আমি overall time manage কৰিলে নহব we will need to check each and every question হেতু time frame ত fit হৈছে নে নাই এটা কোৱেশ্চনত আমি দিছো 2 মিনিট এটা কোৱেশ্চনত দিছো আমি 10 মিনিট এটা কোৱেশ্চনত দিছো আমি 20 মিনিট if you are going to write like this then your paper is not going to be complete your content is not going to be good so overall হৈ যাব এই ৰাৱণৰ এই মুটোৰ problem so you need to understand যে poor time management is actually one of the primary reasons why people are stuck in this prelims mains loop বহুত excellent content লিখিব যায় excellent content লিখিব গৈ 15 মাৰ্ক বিলাকত 15 মিনিট লগাই দিয়ে যদি আপুনি 15 মাৰ্কত 15 মিনিট লগাইছে তাৰ মানে আপুনি 3 মিনিট যদি বেছিকে লগাইছে 3 into 10 30 minutes you are spending see calculation goes down to what level
So you need to manage your time for each question. For each question, you need to manage your time for each question. And also you need to manage যে আপুনি 15 মাৰ্ক বোৰ আগতে কৰিলে পাৰে ভালকে নে 10 মাৰ্কস বোৰ আগতে কৰিলে ভালকে পাৰে মোৰ ফান্ডা আছিল মই 15 মাৰ্কটো আগতে কৰো বাট দ্যাট ইজ নট এপ্লিকেবল ফৰ অল যদি আপুনি 10 মাৰ্কটো আগত কৰি লব বিচাৰে আপোনাৰ বলে ইউ হ্যাভ দিস থিং যে আপুনি একফালৰ পৰা কৰিবই লাগিব তেতিয়া ইউ ফিল কমপ্লিট no problem I was of the opinion but I was that kind of person jone agote 15 markers bur koru and then 10 markers bur koru so this is my strategy but I was very good in time management because I developed and how do you develop time management you develop by writing a lot of mocks you have to write a lot of mocks I'm also getting this a lot from my students je ma'am iman content etialoke gutuai nai je keneke porikha likhim doesn't matter aru কন্টেন্ট গুড খাই থাকিব কন্টেন্টৰ চিন্তা এতিয়া নকৰিব আৰু কোনটো জেগাত আপোনাৰ কন্টেন্টৰ গ্যাপ আছে হেতু কেনেকে গম পাব বাই ৰাইটিং ইয়োৰ মক্স ইউ জাস্ট ৰাইট ইয়োৰ মক আপুনি যেতিয়া বহিব এটা কোৱেশ্চন পেপাৰ পাব আপুনি নিজৰ দিমাগৰ কৰ্নাৰত থকা নলেজখিনি যেতিয়া একদম শেক কৰি পেলাই তাৰ পৰা এটা আনসাৰ উলাই লিখিব আপোনাৰ কিমান টাইম লাগিছে ইন দিস হোল প্ৰসেস আপোনাৰ হে টাইমটো যে লাগিছে ইন দা হোল প্ৰসেস whether it is sustainable or not আপোনাৰ হে টাইম যোনটো আপুনি টাইম লৈছে হেতু আপুনি এক্সপার্ট কন্টেন্ট উলাব পাৰিছে নে নাই হেতু আপুনি কেতিয়া গম পাব এক্সামৰ 30 দিন আগতে গম পালে নহব নহয় যে you are capturing you are gathering knowledge over knowledge কিন্তু আপনি 30 days আগত গলে গম পাইছে you are not even able to write 12 or 13 questions তেতিয়া it is going to be too late so itia arhuima ase start writing your mocks as much as you can not saying যে daily you need to write one paper not saying 3 দিনৰ মূৰত লিখক 4 দিনৰ মূৰত লিখক but লিখক write as many mocks as you can again regarding time management complexity of question is very important if you are not writing that question which is in if you're not writing the question which is in tandem with APSC APSC er jonto difficulty level hetur logot jodi milai pele apuni answer likha nai tetia hole again you are going to be very ready for a root shock because apunar bole apuni jonbur paper likhi ase hebur bole easy okay ebor bole easy so your dimag is trained in such a way je easy question bor apni bole 12 minutes ot kori lobo parise tar pisot ahi gol APSC 2 dimensional ba 3 dimensional question because ahibo to hene koi 2 dimensional ba 3 dimensional question a2 solve koribole apunak lagi gol 15 minute tar mane hoy gol apnar calculation korbo so junbur mock apuni likhise make sure that mocks are of standard level they are of APSC standard পারিলে APSC স্ট্যান্ডার্ড কে অলপ টাফ কোয়েশ্চন করো তেতিয়া কি হবো আপুনি যেতিয়া টাফ কোয়েশ্চন বোৰ কৰি আপুনি নিজৰ দিমাগক ট্ৰেইন কৰি লব 3 dimensional কোয়েশ্চন কৰি পেলা বলে আপুনি নিজৰ মাইন্ডক ট্ৰেইন কৰি ললে হেতুৰ পৰা যদি ইজ আপ হৈ পেলা 2 dimensional হৈ যায় then you are going to save time in APSC ঠিক আছে next ignoring feedback so I cannot emphasize enough how much is the importance of feedback how much is the importance of feedback how important it is aru interestingly every student has a unique problem okay has a unique problem and that unique problem has a unique feedback amur ejon student etia mains answer writing ot likhi ase teo he has very good analysis bahut dunia analysis kore but teo problem to hol teo paper khonot eneke likhe you know sidha nohoy eneke likhe আৰু কি কৰে যেতিয়া তেওঁ কিবা এটা ভুল কৰে এনেকে কাটে so although his points are excellent the presentation is not very good আৰু presentation টো যদি বেয়া হৈ যায় আপুনি ভিতৰ যিমানে ভালকে বস্তুটো প্ৰেজেন্ট নকৰক the examiner does not want to look at it like দেখি পেলাই যদি মোৰ মুড অফ হৈ গৈছে তেতিয়া হলে লাগিলে তেওঁ সোনাই নিলিখক কিয় ভিতৰত I am not interested to check because the mood like paper is like you know মোৰ মুড টো অফ হৈ দিছে so tell jodi my feedback disu aji my email paiso where he has specifically written that ma'am I have tried to write straight and I have cut less this is how you take feedback so you cannot ignore feedback that has been given to you by appropriate mentor okay that has been given to you by appropriate mentor it is appropriate mentor to I will leave on to you apunaloke jak appropriate boli bhabe duwe khali bare moi etai kotha ko don't take mentors who are also going to write examiners who are aspirants just like you
Because the person who is checking you is also an aspirant. It's a musical chair. মই বাৰে বাৰে কওঁ, it's a musical chair. তেওঁলোকো দৌৰি আছে, আপুনিও দৌৰি আছে. So there is a high chance কি সেই aspirant জনে, যোন আপোনাৰ mentor হিচাপে আপুনি লৈছে, সেই aspirant জনক, তেওঁ একদম সঁচা কথাটো আপোনাক নকবও পাৰে. Because তেওঁকো এটা চকী লাগে, আপোনাকো এটা চকী লাগে. So যদি আপোনাক তেওঁ গোটেই tips and tricks বোৰ দি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আপোনাৰ তাৰ মাজত কি difference থাকিলে? How he is going to win the game and how you are not going to win the game. Because জিকিবতো 280 something মানুহে ন. So be very very careful when you are getting your paper checked by a fellow aspirant. Okay, you're getting your paper checked by a fellow aspirant, and who is an aspirant? Who has appeared for APSC. Whoever has appeared for APSC is an aspirant. No matter কিমান old mentor হয়, কিমান বছৰৰ পৰা পঢ়াই আছে, কিমান কষ্ট কৰি পঢ়াই আছে, doesn't matter. If that person is appearing for APSC, that person is an aspirant, or as having an aspirant as a mentor is dangerous. So আপনি চাই লওক যে what kind of feedback you are getting. Plus whenever you are being given feedbacks, please do not ignore. এই মইতো এনেকেই লিখি যোৱাবাৰ মাৰ্কস পাইছিলো, এবাৰ আৰু কেনেকে চেঞ্জ কৰিম, কৰিব লাগিব চেঞ্জ কৰিব লাগিব, সেইকাৰণেতো আমি আকৌ ফিডবেক দিছো না. চেঞ্জ নকৰে যদি তেতিয়াহ'লে ফিডবেক লৈ কি লাভ আছে, বহি লিখতে ৰহ जो लिख रहे थे. সো যেতিয়া আপোনালোকক এটা ফিডবেক দিয়া যায়, yes by appropriate mentors, please do not ignore it, please take it very seriously. Number 4 point, not learning from past mistakes. So যেতিয়াই কোনবা sandpaper le ahe, especially for mains, so this is our template. Okay, this is our template. আমি সদায় সুধো যে quote, what was your last stage where you got a cow? আপনি কোনটো স্টেজত আটকিছে, whether আপনি প্ৰিলিমছত আটকিছে, whether আপনি মেইনছত আটকিছে, whether আপনি ইন্টাৰভিউত আটকিছে, কোবাটো আটকিছে, কোড আটকিছে. আৰু যেতিয়া তেওঁ ক'লে ধৰক কিবা এটা ক'লে বোলে মেইনছত মোৰ কম হ'ল, my standard question is what were your marks? What were your marks? Okay, why do I ask this? Because I need to know ki past mistakes কি কৰিছে. I know যে মোৰ এজন ষ্টুডেন্ট আছে অক্ষয় বেচৰ, তেওঁৰ GS3 কাৰণে ট্ৰমা আছে. Because to last or আগৰ বছৰ when he wrote his mains, no last আগৰ বছৰ when he wrote his mains, he got a 50 in his GS3. Okay, he got a 50 in his GS3 and হেতুক লৈ পেলাই he got very traumatized. যে তেওঁ ধৰি লয় যে মোৰ পৰা GS3 নহব, মই GS3 নোৱাৰিম, GS3 নহব, GS3 নোৱাৰিম, আৰু হেতু ব্ৰেক কৰিব কাৰণে we had to specially design a different schedule, a different strategy to help him with GS3. Either he comes and discusses and we help out. Point is, he knows যে তেওঁ GS3 আগতে mistake কৰি থৈছে, so he needs special attention for his GS3. এতিয়া 99% of people whom I ask যে কি গণ্ডগোল হ'ল, they take the name of essay. And মই তো যোৱাবাৰে কৈছো যে I refuse to believe যে one paper is making or breaking careers. I refuse to believe. So if you are getting below 95, যদি আপনি below 95, যদি আপনি GS ত below 90 বা below 95 পাই আছে, please understand যে যোনটো GS paper আপনি below 90 বা below 95 পাইছে, that is your problem. That is your problem paper. That is your past mistake. যদি আপনি আগৰে মেইনস লিখিছে, that is your past mistake. And যোনটো GS paper ত আমি less than 90 বা less than 95 পাইছে, that is your past mistake and we need to correct it. We need to correct that exact paper. So essay গানটো গোৱাটো আমি বন্ধ কৰিব লাগিব যে essay কাৰণে নহল. We have got CVs जो ল'ৰা ছোৱালীয়ে কৈছে কি because of essay I couldn't get in. But when I check, all of them are getting GS में 85, 86, 18. 85, 86 will keep you in the loop. It will keep you in the loop. What will get you out of the loop? 90 plus. So যদি আপোনাৰ কোনবা GS paper 90 বা 95 এতকে কম আহিছে, তাৰ মানে you are having, that is your problem paper, that is your past mistake, and we need to learn to help that. If we do not learn it, not going to happen. Okay? Next, ignoring local relevance. How much more can I emphasize this? I don't know. If you have an example to put, always put local relevance wala example. Jodi you need to write something which has both global and local application, always write local. Always write local. আৰু এটা বস্তু এটো মই আজি ডিসকাস কৰিছিলো নিজৰ টিচাৰৰ লগত, কোনোখন পেপাৰ অকল এনেকুৱা নহয় কি পেপাৰ 6 খনে আসাম পেপাৰ. No, all the papers are Assam paper. GS1, GS2, GS3, GS4, all papers are Assam paper. Whether indirectly. Assam paper khon directly Assam paper hai. কিন্তু GS1 to apni 50% question Assam or upor pabo, GS2 to pabo, 3 to pabo, 4 to pabo, 5 to pabo.
So you cannot ignore the local relevance. It is impossible to crack the exam with ignoring local relevance. So keep it in mind. Number 5, no personal care. So apuni ki korise, you are joining some answer writing series, you are answer writing test series ko bad join korise, jot apunak enuka type or feedback dise. Intro to alop bhal koribo lagibo. Conclusion to alop bhal koribo lagibo. Body to apuni aro alop bhal koribo. Ki bhal koribo lagibo? What bhal? যদি আপুনি গমেই নাপায় কি ভাল কৰিব লাগিব তেতিয়াহলে আপুনি ভাল কৰিব কি অলপ ভাল মানে বুজি পাইছো ভাল বাট কি ধৰণৰ ভাল কেনেকে ভাল কি ধৰণৰ আমি কৰিব লাগিব if you are not getting that care in that answer writing test series then leave it লাগিলে ঘৰ অকলে লিখক if you are very like if you want to get a mentorship of answer writing test series then go somewhere where they understand your problem you in sandpaper we do that হেকাৰ আমাৰ মানুহ কম আছে we are keeping the people low so that I should know ki apunar problem I should know je xyz e beka ke likhi ase I should know ki jimanu fast ke nilikhon kyo paper to abc complete hua nai I should know je the person is very confused to jetia critically analyze ba kiba koribo hoy teo hetu kiba gondogol lagai die sob phale milai bla kiba likhibo jay I should know je ei person or english to iman strong nohoy so he or she is supposed to use simpler language so etu koi personal care if you are not getting that personal care in your answer writing test series from an appropriate mentor tatke apni ghorot bohok aru likhok I can guarantee you personal care in sandpaper's answer writing test series because I take that personal care you can vouch for any person who has joined sandpaper's answer writing program and tell me that they don't have personal care it's impossible to get a person who is saying that they don't have personal care because our whole model is based on personal care the whole model of answer writing test series is personal care because it is absolutely true je kuno student duta student or eke problem hobo noare something or the other is different and that difference to ulai pela strategy bonwa to eta answer writing test series or kam so you need to get that okay next generic content etu sage moi bahut bar koisu je apunalogok khudise what are the benefits of Kaladan multimodal project okay Kaladan multimodal project or কালাদান বুলি নকো চাৰবাহাৰ পোর্ট বুলি কো that will be even better আপোনালোকে কলে চাৰবাহাৰ পোর্টৰ কি এটা ফায়দা হ'ব এটো আপোনালোকে কক লিখিছে ফুয়েল अवेलेबिलिटी বাঢ়িব তাৰছত লিখিছে কি আমাৰ কানেক্টিভিটি বাঢ়িব ফুয়েল বাঢ়িব अवेलेबिलिटी কানেক্টিভিটি বাঢ়িব তাৰছত আমাৰ ৰিলেশনশিপ উইথ ইৰান বেটাৰ হ'ব ৰিলেশনশিপ বেটাৰ হ'ব আমাৰ ৰিলেশনশিপ বেটাৰ হ'ব তাৰছত লিখিছে কি গ্লোবাল ষ্টেণ্ডিং আমাৰ বেটাৰ হৈ যাব গ্লোবাল ষ্টেণ্ডিং আমাৰ বেটাৰ হৈ যাব ঠিকই লিখিছো মানে we have written etc we have written correct answers only but these are the generic points that I am talking about jodi apuni eneke eta generic point likhi pela ahe tetia hole you are going to get 3 out of 10 or you are going to get 5 out of 15 phase raho prelims mein chakkar mein phase raho how are we going to convert this generic content into specific content we are going to name the fuel je all crude oil reserves or availability bahibo আর আমার আমি ফুয়েল সাফিশিয়েন্ট বা আমার ইম্পোর্টৰ নতুন জায়গা আমি পাব পাৰো কানেক্টিভিটি উইথ হুম কাৰ লগত কানেক্টিভিটি কথা কৈ আছো কানেক্টিভিটি বাঢ়িব ঠিক আছে বাঢ়িব আন্ডাৰস্টুড কাৰ লগত বাঢ়িব which area যেতিয়ালৈকে আপুনি এই এৰিয়াটো মেনশন নকৰে this is not an answer this is a generic content giving you 3 out of 10 5 out of 15 relationship ভাল হ'ব কাৰ লগত ভাল হ'ব who is the one who is the stakeholder about relationship when it comes to चार बार पोर्ट नहीं बताओगे generic content में फंसे रह जाओगे যদি আপুনি এটো মেনশন নকৰে you are getting 3 out of 10 and 5 out of 15 global standing better হবে এটো ইমান স্পেসিফিসিটি দেখাবলে নাই but this is the difference between a generic content and a specific content আৰু এটো মই একটা एग्जांपल দি পেলাই কৈছো আপুনি যেতিয়া নিজে আনসার লিখি লিখি গৈ থাকিব আপুনি ৰিয়েলাইজ কৰিব কি most of the times if you are trapped in this prelims and mains loop you are writing generic content and generic content or pra specific content ole ulabole you will need proper mentorship or if you are doing self study at home please be very mindful of what you are doing please be very mindful of what you are doing and if you join us I'll take care of it for you but apuni generic content pa ulaboi laibo jodi apni generic content pa nolai apni phose thakibo next point weak essay skills obviously etu to hoboi laibo essay is a whole paper and essay jiman dekhat easy hoy himan essay ekebare easy nohoy it is not easy to write 1000 to 1200 words bahut problem lora choli ma paisu mas batot likhi pele realize kore ki enough content nai they don't have enough content
আৰু তাৰ পৰা ঘূৰি যাবও নোৱাৰে, ইটছ নট পচিবল, আধা লিখি থৈছে। তাৰপিছত কি কৰে, একেটা বস্তুৱে ঘূৰাই লিখি আছে, এণ্ড দেন পিপল আৰ কমপ্লেইনিং এছেট মাৰ্কছ নাপায়। এছেট মাৰ্কছ নাপাব যদি আপুনি এটা ভাল এছে লিখা নাই। If there is no flow in your essay, if there is no content in your essay, if the essay is not interesting, if the essay is not able to catch my attention, you have weak essay skills. So you will have to work on it. Yes, sandpaper essay module আমি release কৰিছো last video. I am going to take care of it and another officer mentor is going to take care of it. Short of a module too, but it is the best way to learn essay from our side. যদি আপনি নিজে essay skills develop কৰিছে, then please ensure যে তেতিয়ালৈকে আপুনি work কৰক যেতিয়ালৈকে আপোনাৰ যোনটো essay হয় এখন এখন হিন্দুৰ আৰ্টিকেল বা এটা ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছৰ আৰ্টিকেলৰ নিচিনা দেখাত হোৱা নাই। যেতিয়ালৈকে হোৱা নাই you will have to work on it. এটো হ'ল আপোনাৰ লিটমাছ টেষ্ট। যদি আপোনাৰ পেপাৰখন পঢ়ি পেলাই আপুনি একে থৰে সব বুজি পোৱা নাই, এটা জাতা লিখিছে এটা জাতা এনেকে যদি লিখিছে, তেতিয়াহ'লে you are having weak essay skills. Either take help, you can come to us, take our essay module as well, or work on it till আপোনাৰ আনসাৰটো হিন্দু বা ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছৰ নিচিনা দেখা হৈ নাযায়। নেক্সট পইণ্ট, lack of innovation. এটো এটা much ignored point হয়, much ignored point হয়। It is a much ignored point because people think যে নিজৰ কথা একো লিখিব নালাগে in mains-ত। So there are specific questions nowadays we are asking you to innovate. There are suggestions being asked, there are measures being asked, there are ideas being asked. আৰু তাৰপিছত আজিকালি থিমেটিক প্ৰশ্ন আহে, ট্ৰেইন টু পাকিস্তানৰ নিচিনা প্ৰশ্ন আহে, জানু বৰুৱা মুভিৰ নিচিনা প্ৰশ্ন আহে, এইবাৰো সেনেকুৱা কিবা কিবি আহিব। চ' যদি আপুনি থিমেটিক বস্তুবিলাকত এই এনালাইচিছ, ক্ৰিটিকেলি এনালাইচিছ, ছাজেষ্ট, তাৰপিছত মেজাৰ্ছ, আইডিয়াজ, এইবিলাকত যদি আপুনি ইনোভেটিভ বস্তু পুট নকৰে, দেন ইউৰ আনচাৰ ইজ গোইং টু বি ভেৰি বৰিং। আৰু বৰিং আনচাৰ উইল গিভ ইউ বেড মাৰ্কছ। বৰিং আনচাৰ ইজ ইকুৱেল টু বেড আনচাৰ। আৰু বৰিং আনচাৰ লিখিলে বেয়া মাৰ্কছ পাব, এইটো পুৰা বুজিব। য'ত যিমান আপোনাৰ আনচাৰটো ইউনিক হ'ব, সিমান আপোনাৰ আনসাৰটো ইনোভেটিভ হ'ব, সিমানে হ'ব আপুনি এটা গুড আনসাৰৰ প্ৰতি অগ্ৰসৰ। ওকে, লাষ্ট, ইনসাফিচিয়েণ্ট ৰিভিজনছ। Yes, we need to give mocks, we need to study, but at most we need to revise. Okay, we need to revise. Because এনেকুৱা কিছুমান ষ্টেটিকৰ লগত ৰিলেটেড ডাইনামিক আহিব। ডাইনামিক খিনি কি হয়, আপুনি নিজৰ দিমাগ ইউজ কৰি লগাই দিব। বা যদি আপুনি ষ্টেটিকটোৰ বিষয়ে নাজানে, আপুনি দিমাগটো লগালেও ডাইনামিকৰ বিষয়ে লিখিব নোৱাৰিব। এই অলপ আগত, ইয়াৰ আগত যোনটো মই লাইভ আনসাৰ ৰাইটিং লৈ আছিলো, তাতে there was an ethics question which talked about the theory of utilitarianism and তাৰ relevance in public service. Questionটো simple হয়, যদি you know about utilitaristic theory, যদি নেজানে তেতিয়াহ'লেতো নহ'ব না, ডাইনামিক হ'লেও লাভ নাই, সেইটোখিনি আপুনি জানি পেলাও নিজৰ দিমাগ ইউজ কৰিব নোৱাৰে। চ' ইউটিলিটেৰিয়ানিজমৰ কথা জানিবই লাগিব। চ' you need to revise your statics, you need to revise your current affairs, you need to revise your theory, and you need to practice the application of those theory. যোনবোৰ আপুনি দিব মক, they are application of your theory, but theory भी साथ साथ में you need to remember. যদি you need professional help, join some crash course which actually holistically is covering your whole revision part. You can join us as well. আমাৰ already ethics complete হৈ গৈছে, আমাৰ governance complete হৈ গৈছে, all of them being taught by officer mentors. DM চলি আছে আৰু এটা class and finish হৈ যাব, and then Indian society ago start হৈ যাব, internal security, all by officer mentors. So crash এটা join কৰি লওক, dependable crash, যোনটোৱে সব বস্তু overall cover কৰি লয়। যদি আপোনাৰ crash নাই, তেতিয়াহ'লে you can do what? You can revise on your own. So এইটোৰ কাৰণে I will be soon bringing in a initiative in Telegram channel. যোৱাবাৰ যেনেকে প্ৰিলিমছৰ কাৰণে I brought in an initiative. বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে মোক personally thank you কৈছে, এইটো কাৰণে I guess it helped. So I'll bring another one again, but I will be not available for a few days abhi. So এখানে এতিয়া start কৰা নাই, নহলে মাজতে break পৰি যাব পাৰে। So I will start with that and we will both do our revisions together. We will both cover our parts together. Okay? So this is it. এই 10টা যদি আমি কেনেবাকে হ্যান্ডেল কৰি ল'ব পাৰো, if we are able to handle the weak answer writing, we are able to handle poor time management, ignoring feedback, not learning from past attempts, ignoring local relevance, no personal care, generic content, weak essay skills, lack of innovation, insufficient revision. এই 10টা বস্তু যদি আমি কেনেবাকে হ্যান্ডেল কৰি ল'ব পাৰো, তেতিয়াহ'লে we are going to break the loop. We are going to break the loop and we are going to go ahead and get the cadre of our choice. Get the cadre of our choice, because here in sandpaper we are not aiming just to clear, we are aiming the cadre of our choice. Okay, so yahi bolna tha, we need to beat this guy, we need to beat APSC mains 2024 with all our vigor. October ot ase exam, itia hoy July,
So we are getting about 2.5 months, or make use of this 2.5 months to the maximum utility. Yahi mauka hai. Get the best mentorship, join the best courses if you can. If not, sit back home. Don't take bad advices, because the internet is full of bad advices. Run away from bad advices. Do what you feel is logical, and I think you should be in. So you can call us whenever you need some help, and I will put the mains or inquiry form in the description. All of time lagise amar to get back to you because of the overwhelming number of applications that we are getting. Aji to kunba jon student e amak phone kori olop খঙে কৰিছে কি we didn't call him back. So all of time আমাৰ লাগি গৈছে because of the huge number of students that we are getting inquiry from. But I think আমি বেছি আৰু বেছি নাই নেকি সিট আমাৰ. I think we are left with about 12-13 সিট. ৰাতিপুৱা 16টা আছিলে, 10-12টা আছেগে চাগে. So if you think that we are the best fit for you, then I think you should not delay any further and join Sandpaper today. Okay then, I'll see you again in another YouTube video. Till then, like, share, subscribe, Sandpaper Academy for Civil Services. Thank you.